Leis na hapanna fad atá agan chun géimeanna chomh ar ráit a crí a bheas, agus chun breathnú fictóí dar gur ba cheart go mbeidh ré orga agan ó thaobh sláinte de. Déit mís na hacfaní seo úsáid chun maithasa, agus cléir mé. So le ceir ó YouTube, tá chun hapanna sláinte seo úsáid chun HP nó pointí beagta a thos. Támad chun fála má céibh Bhuel féile a thugáil sula bhaim bás. Chun é seo a thos, Camada alamach cad éon rain HP féile le duine bheith acu. Agus chuige sin, támad chun Pokémon a úsáid. Tá 73 Pokémon in ógrúpa dar tedal cosú le daine, so ghlach mar lo siúd. As tú sin is é 25 an bun HP is ísle féidir le duine bheith acu, agus 110 an bun HP is irde. Ach sin dír chun bun HP, na pointí beagna a bhí agat ag leibhéal a hain, nuair rugadh tú, aka nuair ba glasach nó noob tú. Má rian tú leibhéal a 100, beidh a HP idir 160 agus 400 nó cadó. A cén chuí féile má álamach cén HP atá agamsa, gan mé héana bhúla go dtí go bhaim bás. Ow. Well, caiimid é chun go chuig category, agus chuige sin, támad chun ólas a úsáid ó Dungeons and Dragons. Why sin, glachamid le cuaig category le haid daine, agus má reinimid an rain in 10 guid, is féidir lena rá go glúdaíonn gach category cuaig chuid den rain. Má tá tú réiciúil, gealta agus animúil, is rógara tú. Má tá tú cinálta, seachantach agus má tá leis anat, is cléirech tú. Má tá tú dílis, seftúil agus má dhéanann tú a nummerce iireachta, is paladín tú. Má tá tú neamhsplach, deoranta agus má dhéanann tú rud féin, is fianóglach tú. Agus má tá tú tútach, dána agus rócróga, is barbarach tú. Onas nach núsádan mo cholacht orchas leis mo luch HP déarnach I mo chuine, tám chun an categór is irde a féidir le mar ranú gan a bheith mí réalaach, so deirhí mé gur fianóglach mé. Chun mo fointí beagta leistíd mar réna hos, cai mé fearra an féin agus an iompar atá agam. Seo ná a cairí na hapanna. Cumadaí sin súil an méid aclaíochta a dhéanam, mar rát a crí, agus éon iompar eile a dimreach tionchar mo fointí beagta. Ach tusnach go lis gom cad is brí leis na hifar seo fád, dír mé mar chair le fada, fear an camera agus ultra, le chivare ceir a thuirtum. Idir 60 agus 100 bulas a nóméid, is rát a crí maith é sin. Well, ceap daoine gur idir 80 agus lór 50 a bhí ann, ach inis deirhin gur suas le trucha cúga a bheith ann. Tá ancuid duma chud taide agus móna toasta dó seo feite agam ó Íseán eile. Ceannach go thuirithe ó canal YouTube Polygon in inéanann Brian David Gilbert tos fointí beagta a fata, agus tám anmhuiach as 8 cuid ibre.